Fakaza. What are you cheese? G for G. What are you for cheese? Away. Away. Cheese. Away. What are you for cheese? Muli bwanji sir? Ndili bwino, iwe uli bwanji? Ndili bwino. Nanga bambo wako? Ali bwino. Khala basi. Naja, tandira uthenga wa mulandu wakupha waniyawo yapitayi kuchokera kwa mzungu wina. Iwe ngati lieutenant ndakusiyira ulandu umenewu kuti uyendetse ndiweyo. Ndikufuna mudziwe kuti atsikana amene ali kuti komanso amapanga chani. Saundi ya mfuti yamveka m'nyumba mwawo, ndipo anaona mtsikana wina atamunyamula zake kumuyika mgalimoto, ndipo amene amatiuza ifeyo. Ndiye ndikupezeranso nzako othandizana naye pa mulandu umenewu. Dikira pang'ono. Ya, undipeze kwa ofisi kwanga. Ndiye mamuna ako ali bwanji? Ali bwino. Nanga ku station kwako? Oh, ali bwino. Inspector Joe, ndifuna mukumane ndi detective Naja achokera ku polisi ya 18. Ndasangala kumana nanu. Chabwino, ndikufuna muthandizane pa mulandu wakupha. Chabwino sa, ntchito tigwira. Zikomo kwambiri.
Ndi chani chimenecho? Passport. Tabwesa ndione. Chabwino. Ndi chani chimenecho? Ikuoneka kuti ndi license. Ndi chani chimenecho? Passport. Jo, vuta ako ndi chani? Ndioneko. Tiye kapitize ntchito. Maliko kudziwa chani? Ine ntchito ngati imene tikugwira sindisangalatsa yayi. Mlandu umene ndausiya. Tayima kaye Jo. Sindabwere pano kuti ndidzayendetse mlandu umene paine ndekha. Zilibe kanthu kuti ndaukanisa chani. Koma limene ndi lamulo limene timagwiritsa ntchito. Tiyenera kugwira ntchito limodzi. Ine nangobodza kuthandizani foti mlandu umene ndi wa ofisi kwanu. Ndiye vuto ndi chani? Chonde tiyenera kugwira ntchito imene limodzi limene ndi lamulo limene talandira. Sindingagwira ntchito limodzi ndi mzimu pa moyo wanga. Ukutanthauza chani? Ufunse bambo wako akuuza. Taona Jo. Ngati sumafuna kumana ndine komabe takumana. Zinthu zimene ukupanga ndi zindibwereketsa mtima kwambiri kuti ndikulephera kundipanga bwanji. Vutako ndi chani? Chifukwa nayimba foni na bambo anga nakuzotsa zayimbeso? Ayi nkhani simene. Ndimafuna ulankhule ndi mwana wanga. Bambo wako anapanga pulani kumaninamiza kuti unafa. Ine ndimakuganiza ngati unafa basi. Naja weniweni nakumana naye zaka 5 zapitazo. Sindikukhulupirira kuti weso ndinajaso ya. Sindodziwa mtima wako ndotani. Ndikulumbira pamaso pa Mulungu. Sindikudziwa chilichonse chimene ukulankhula. Ndipo ndinasangalala kuti tigwira ntchito limodzi. Ndausiya mlandu umenewu. Wapezanso chinthu china? Ayi. Ndamvetsetsa chiliyonse chimene wandiuza. Leo ukufuna ndikuthandize chani? Jo. Leo kuti sifuna kugwira ntchito limodzi ndine, ndisiya mlandu umenewu. Ndiye upindula chani? Ukalimba ndi abwana ako satine. Jo, tipite kuchipatala tikakumana ndi doctor. Pepani sindipita nawo kuchipatala kuni. Pali ntchito yake imene ndigwire. Ntchito yanji? Osandifunsa swafe. Tamvera Jo, ine ndiye wolamula pa mlandu umenewu. Mukuyenera kumvera ine. Palibenso nthawi yoti zikangana apa. Ukuyenera kutsata malamulo anga. Tikupita kuchipatala pompano. Ivi, ndi mtsikana wabwinobwino. Alibe vuto lililonse pa moyo wake. Mukunena zoona? Eya ndizoona. Ndagwira ntchito imeneyi kwa zaka zambiri. Ndipo ndikunenachi ndi chilungamo chake. Mukunduzani mulibe patient aliyense amene akudwala kansa? Mulibe. Mwina sali mchipatala chake chinocho. Komanso nali ndi patient mmodzi yekha amene amadwala kansa osati ya chiberekero yayi. Komanso tamutulutsa kale. Mukunena zoona?
Eya. Mukuona ndizoona? Eya ndizoona. Chabwino. Zikomo kwambiri doctor. Basi pitilizani ntchito yanu. Eya, ndikuthandizeni bwanji? Sa chonde ndikuyang'ana Dr. Kwesi Adams. Eya, ndine Dr. Kwesi Adams. Ayi, inu sine Dr. Kwesi Adams amene nakumana naye. Dzina langa ndi limene lili Kwesi Adams moyo wanga wonse. Ndinabwera 2 weeks yapitayo koma sinuyo yayi. Nyamata, chonde ndiuze dzina lako. Oh, pepani ndine Inspector Jonathan, ndina wa polisi. Chabwino. Masiku amene mukunena ndinali ofu. Muli ndi patient aliyense dzina lake Eve Johnson? Eve Johnson? Ayi, sinaliveponso dzina limeneli. Zikomo kwambiri sa. Ndibweranso. Tayimani kaye. Doctor, Eve Jonathan ali ndi mimba? Alibe. Alibe? Alibe. Chabwino. Zikomo kwambiri. Jo. Uli bwino bwino. China chake chasokonekera. Ndili bwino. Ukuoneka kukhumudwa. Wadziwa bwanji? Wamba kundifufuza? Sikuti ndikunena zinthu zabodza. China chake chasokonekera koma sufuna tiuza yaye. Ndi chani? Eve passbook. Zikuoneka ngati amafuna osamuka kupita dera lina. Tikuyenera kufufuza kuti pano pali kuti. Komanso ndani amene akudziwa zokhudzana ndi ndalama. Eya, ukunena zoona. Mukufufuza nkhani yopanda ntchito ifwa chani? Inspector Joe. Saundi ya mfuti inalira nyumba. Ndipo mtembo wanzake unanyamulidwa ikidwa mgalimoto. Ndiye mufulani safufuze? Ndani amene angadziwe. Koma zikuoneka ngati aphana ifwa cha ndalama. Utenga ukunena kuti munali anthu awiri nyumbamo. Ndiye mungadziwe bwanji chimene chimachitika? Chimenechi ndiye chifukwa chimene kufufuzira. Oh. Chabwino. Jo ndikumudziwa kwambiri. Ndikumudziwa kwambiri. Tandiuza. Kapena mene mundimena makhalira? Inenso ndakhala naye kwa nthawi itali koma saoneka chonchi yayi. Ndiye tiona kuti chavuta ndi chani. Kiss me, one and only, beautiful liar. Como tú toleras eso sabiendo todo porque no sé. Why are we the ones who suffer? Por así he won't be the one to cry. Let's not kill.
But Auntie, she just collapsed. I don't want her pain. Tanduzana doctor, makanthaira ali simuntu iliyonse. Tanduzana yuchitika ndi chani? Ndi matenda a mtima. Chani? Doctor, lanani bwinobwino, mukutanthauza chani? Choti ndikuwuzeni chakuti pafunika $400. Ndalama imene ikufunika sangasanga kuti mwana wanu alandire chithandizo. Koma vuto leneni ndi chani? Nthawi ino siya mafunso yayi. Zamoyo pakati pano palibe. Doctor, tayesetsani ndikuyang'ana ndalama. Uli bwanji? Ndili bwino. Chifukwa chani mukulira? Ukuva bwanji pakali pano? Pakali pano pabe sindikuva bwino. Koma chonde muzindipempherera. Chonde ndikulira chifukwa cha iweyo. Ndimakukonda kwambiri. Inenso ndimakukondani. Osadandaula ndikhala bwino. Ndifuna uchoke kuno kukhale bwino. Mtima wake ndiofoka kwambiri pakali pano. Kuonjezera poso apo sukukoka magazi mwamphamvu iyayi. Ndiyeno Ndiye pakufunika magazi oti timpatse. Tikangomwika magazi amenewo akhala ndi moyo. wakanthawi talika bwanji? Zikuoneka ngati patsala mwina mwezi umodzi. Tikachedwa mtima wake onse uwonongeka basi. Mwanena kuti akufunika kungayira magazi. Watsala ndi magazi ochuluka bwanji? 50%. Komanso kutumiza magazi ndikodula kwambiri. Ndalama zingati? $300,000. Oh, Jesus Christ. Ndiodula kwa iweyo. Komanso ndiodula kwa ifeyo. Moyo ndiodula. Komanso pakufunika 50% pa ndalama zoyenda kuwuzani zija kuperekako. 50%. Chabwino. It seems so scary in my legs. How could I ever lose? Maliki, ndikuluza mwana wanga. Mwana wanga akufa. Tamuchotsani apa we. Iwe, tiye bwera kuno. Hello? Sa, mafulidwa ndi maloya amene akuyendetsa mlandu uja. Ndankwe nawo. Hello sir, ndine Inspector Joe. Hello Inspector. Ine Benson, Justice amene ndiyendetse mlandu uja. Ndamva kuti mlandu wa Dr. Jonas uli manja mwanu. Muli ndi maumboni onse amene amafunikira? Ndikadafufuza sir. Nanga ndalama zimene zinapezeka ndi munthu zili kuti? Ndalama? Ndalama. Tamva zoti ndalamazo za drug dealer wina. Ndeti kufuna ndalamazo ngati umboni. Sa, palamulo lake ndalama zimene zikuyenera kukhala ndine mpaka mlandu ukafike pa khoti. Ndeni udabwe fayani mundifunsa. Inspector, musandiphunzitse lamulo. Ndikudziwa malamulo mwinanso kusiyana ndinuyo. Mukuwoze ndalama zimene zikhale lede anyamata anga abwera adzatenga. Chabwino sa.
Doctor, in $20,000 chonde mpaseni magazi mwana wanga. Inspector, ndinakuwuzani kuti kupereka magazi ndikodula kwambiri. $20,000 ndiyo chepa kwambiri. Komanso ndalama yake ndiyomweyo imene magula magazi. Doctor, mwana wanga akufa koma mupanga zinthu ngati simukudziwa. Bola mungotsanzikana naye. Mwazungulira mutu. Mwana wanga akanguti wafa ndikulumbira pamaso pa Mulungu ndikuonetsani zakuda Doctor. Mtima pasi jo. Mtima pasi. Doctor, tipange bwanji kuti tipulumutse moyo wake. Ngani tikukamba apa ndiyokhuzana magazi. Palibenso kusintha. Ndikuona ngati kungomutengera ku nyumba basi. Mukufuna kuti nimutenge mwana wanga kumutengera ku nyumba ndizikamuonena akufa? Ineso zikundiopsa. Chipatala chino ndi chipatala chachikulu kwambiri. Ndikoza kuti dera lonse lino chipatala chachikulu ndi chino. Koma mukulephera kuthandiza mwana wanga pa nthawi imene wadwala. Chonde panga njira iliyonse bola mundithandize. Ndikulumbira pamaso pa Mulungu ndipeza ndalama zimene zikufunikazo. Pepani nthawi yatha. Mwana wanga akufa pakali pano. Mwana wanga akufa pakali pano mukulephera kundithandiza? Ndi chifukwa chani Doctor? Chifukwa chani? Amene chani mwana mmodzi yekha amene ndi naye. Ndikufuna mumpulumutse moyo wake. Pulumutseni moyo wake Doctor. Pepa kwambiri, sindingakuthandize. Chonde Doctor. Muthandizeni. Doctor. Chonde. Chitanipo ni kanthu. Pepani Mr. Jonathan. Nthawi imene mwakhala nafe sindingakwanitse kuthandizani kubweka ndalama zonse mukufunazo. Ndakhala ndikusunga ndalama ku banki kuno kwa nthawi yayitali. Mwana wanga akufa ndiye mukulephera kundithandiza? Chonde. Ndikuona kuti mulibe chisoni. Ndikubvetsa zonsezi. Ayi. Mulibe chisoni yayi. Chifukwa mwana kandi chisoni mwana nthandiza. Mwana wanga akufa. Mukalakhala kuti mungumva ngati mmene ndikumvera ine sibwezi mutandipanga zinthu zimene. Sindingathe kusintha malamulo a banki. Pepani, sindingathe kuthandizani. Mwana amene ndikukamba apa ndi wa zaka zokwana 5 years oma akufuna kufa. Ndipo treatment yake ikufunika pompano nthawi isanathe. Ngakhale mutamuona simungamuone kawiri katatu. Mukanandimvetsetsa. Chonde nthandizeni nthawi yatha kale. Basi ndapita. Sinakuoneka kusuta, koma lero kusuta. Ndi chifukwa chani kusuta? Tandiuza chavuta ndi chani? Maliki lero ndaona mathero adolo. Ndakhulupirira sopano kuti sibwino kumukhulupirira munthu.
sibwino komanso chisoni chidapisa nkhwali sindikudziwa kuti chikundichitika ndi chani ukamba ndi miyambi tandiuza bwinobwino amene anamugonjetsa Samson ndani zimayi inenso zandigwera ndaphedwa ndi tsikana amene ndimamukonda ndani Eve Johnson umadziwana naye ndikudziwa kuti undimvetsetsa apanga zinthu ngati amandikonda kwambiri mpaka nakundinamiza osadzora kupanga plani yoti andibere jo chifukwa chani ndimasunga ndalama zija ndiye pakali pano ndalama zikufunidwa ngati zikakhale umboni pa nkhani imeneyi unampatsa ndalama zimenezo unampatsa ndalama zonsezo mkazi oh mulungu wanga ine chifukwa chani unapanga zimenezo makhulupirira kwambiri mkazi oh izi ndizoopsa izi ndewo panga chani pakali pano sindikudziwa jo wambawo ndi mavuto ena uli mavuto akulu kwambiri jo ndikuona kuti naja akhoza kuthandiza zimenezi chifukwa ndi chibwenzi chako piro kamuuza chilichonse nanunso mmaganiza bwanji sangandikhulupirire ine sindikudziwa kuti chingachitike ndi chani koma zimenezi ndiziyendetsa mwa ine ndekha kaya ndipita ku ndende zilibe ntchito ukudziwa vuto limene uli nalewe umasunga chisisi Maliki ndikufuna undithandize pompano Maliki ndikufuna kuti upite ku network ya mafoni kuti ukapange likodi chilichonse chimene angayimbe ivi kapena kuyimbiridwa namba lake ndikupasa uyesetse Maliki undipangire zimenezo pompano wamva chabwino ndipanga koma ndisanapange zimenezo ukuyenera kumuuza naja chifukwa nkhani imene ndi yayikulu kwambiri ikhoza kupatsa mavuto Naja. ndingapitirizebe kukhulupirira tingakambirane tiyelankhula ndikudziwa kuti ndiwe mpulumutsi wanga ndikufuna ndikuze kuti ndina Hello madam, tapeza maumboni angapo? ndilankhule nawo Chabwino madam. Hello. ndine detective Naja chonde lankhulani chibwenzi chake ndi Dr. Parker chabwino zikomo ndikandikale pang'ono komanso pali munthu wina amene anampasa ndalama dzina lake ndi ndani amene
lake ndi ndani. Ndikuimbirani masana. Mudikire ndikuimbirani. Chabwino zikomo kwambiri. Eya, Joe, umali bwanji? Eya, naja ukudziwa. Ndaipeza nambala yake. Sikuoneka kuti akakumana ku hotelo ina yake mtawuni. Ndicho ndikuisitse. Tikumane kuti ndikufotokozere kuno bwino. Chabwino. Naja ndimafuna kuti ndingokuthokoza pa ntchito yabwino imene ukugwira. Ndakhala nayo nthawi itali kwambiri, koma ndikuona kuti umagwira ntchito bwino kwambiri. Mafuna abwino. Zikomo, Joe. Ukuti nati zona kuti nkhani mmene mandiyanirayo ngufuna kundithokoza? Eya. Tionana. Amani, tima basi, iwe ndio pusa kwambiri. Tanduza kumene ali upandapo ndikuombera. Ali kuti ndalamaso zili kuti? Sindikudziwa. Anangondigwiritsa ntchito. Ive ali kuti ndalamaso zili kuti? Sindikudziwa wakulu. Sindikudziwa. Malaya yako ali kuti? Ndilibe malaya ine. Ukuchedwanso ndikuombera apa ndikulengera ku station popano pompano. Ukumva? Sindiuza chilichonse wafe? Osapita pamene kweyayo. Bwerera mbuyo. Bwerera mbuyo. Vala malaya. Tima basi. Vala malaya usandaise nthawi.
Tiyeni. Mwabwera pano dzandiona chifukwa chani? Mtima basi. Ndikudziwa kuti mwamuna wanga ndi mdani kwambiri ndiwe pakali pano. Ukufuna chani? Ndikufuna ndithandize. Ndikuthandize chani? Ndinakudziwa pamene unamuombera mwamuna wanga uja. Ndinakudziwa. Unanyamula mtsikana pa nthawi imeneja. Ndipo nkalira. Ndipo nkanena kuti mtsikana amene wamunyamula ndi mchemwalo wako ndipo anali mimba yake. Ndevuto ndi chani? Ndikuopa kumakhala munthu amene sindikumudziwa zintchito zake. Chonde ndiuze zimene ukudziwa zokhuzana mwamuna wanga. Mkazi akuyenera kudziwa za mwamuna kusiyana ndife anthu wamba. Ndipo na udindo wako kudziwa chilichonse usanakwatirane naye. Choka pamalo ano. Chonde tandiuza zimene ukudziwa zokhuzana mwamuna wanga. Ndakuza kale. Palibe simene ndingakuze. Pa chilichonse imene anandipangira amene uja. Ndidzamupha mwamuna wako ndekha ngakhale ndili kundende. Ndidzamupha ndekha ndi manja anga. Ndikufera chisoni. Ndikufera chisoni kwambiri. Chifukwa mwamuna wako ndiwoopsa ndiponso wakupha mzinda useuja. Ndikuza zimene ukufuna. Mwamuna wako ndi munthu woyipa kwambiri. Tayima kaye. Ukumudziwa Eve Johnson? Eya. Ndi ndani? Tosefe. Timagwira ntchito zoyipa kuthandizana mwamuna wako. Ndi munthu wakupha. Nanga nkhani ya Inspector Jonathan? Sindikudziwa chilichonse. Eve amapanga mamishoni osiyana-siyana ndalama zake mwakapatsa mwamuna wako. Tandiuza Eve Johnson mene amaonekera. Ndi wantali. Wamaso akuluakulu. Oyererako. Zikomo kwambiri. Ndiye mufari pange chani? Tandiuzani, mufari pange chani? Zinatheka bwanji kuti akampeze ku hotelo? Zatheka bwanji? Pofuna kuyotsa umboni kumbali yanga ndinangomuombera. Nkhani imene ndikukamba pano siya kumpha nyamata. Nkhani imene ili pano ndi ya ndalama komanso katundu wanga. Nyamata amene anateka zinthu zofunika. Pakali pano ndaluza ndalama. Komanso mudzoni mkazi wanu amene akuyendetsa mulandu wanga.
wadziwa bwanji kuti mkazi wanga amene afuna yendetse mlandu wako? Ndinawerenga newspaper. Chikuchitika ndi chani pano? Bwanji nonsenu mukuonesa nkhope zanu za mantha. Ndiwe munthu wa bize kwambiri. Tikuthandize bwanji? Pali chifukwa chimene ndabwerera kuno. Koma ukanayimba foni. Ndizimba foni nkafuna kubwera ku ofisi kwa mwamuna wanga. Mwachidziwikire kuti eya. Chabwino. Ndiye chifukwa chani ubwera kuno? Sindofuna zokambira ndi munthu, chifukwa pano pasi ndilosangalala. Lero ndi tsiku langa loyipa kwambiri. Chonde, ngati pa ine iyo sichofuna kukambirana, tikakambirane ku nyumba. Tingakambirane pambali? Ndili ndi alendo, tikambiranabe. Chabwino. Ukumudziwa mtsikana wina wake dzina lake Eve Johnson. Ayi, chifukwa chani wafunsa? Pali nkhani ina yake yayikulu kwambiri yokhudzana ndi ameneyo. Mlandu wake wayamba leroli. Ndiye mungapange bwanji kuti munithandize? Tingamufufuze bwanji munthu oti sitikumudziwa? Kapena uli ndi picture yake? Ayi. Osadandaula ayi. Ndi ntchito yanga. Ndikubwerera ku ntchito. Ukuchokera kuti? Ndili pa ntchito. Chakuvuta ndi chani? John, chifukwa chani kundibisira? Ukufuna udziwe chimene ndikubisira? Nkhani yake ndi yachikondi chimene umandipatsa. Chikondi chimene chinatha chifukwa cha bambo ako kundinamiza kuti unafa. Anayotsa chikondi changa weweyo. Ukulephera kundiuza vuto limene uli nalo? Chabwino ndifufuza. Mwapeza umboni wina? Kapena wina anaimba? Pali call ya Mr. Jonathan. Anaimba ni ndani? Ndi lawyer amene akuyendetsa nkhani yanu ija Dr. Benson. Amene akuti mukabwera mumuimbire. Okay.
Halo, Madam, gani libali sopano? kwapezeka magazi kunja kwa hotelo ndipo zibwenzi zawo tazigwira. Abweretseni kuno ku station pompano. Komanso iwe undidalire ya insurance ndofanda afuse gemo limene agwisa ntchito nthawi iliyonse. Bola pamenepo zikuoneka kuti afika. Joe ali kuti watulukira chitseko cha uko popala wapano. Inspector Joe ali kuti wina atandiuza kumene ali. Chonde tiuzeni vuto lanu ndi chani? Tatiuza ndiwe ndani? Ndine senior detective Naja amene ndikuyendesa milandu ambiri pa polisi pano. Tikufuna ndalama zina apezeka zija ngati umboni. Chifukwa chani akulephera kubweretsa ndalamazo? Takhala tikudikira kwa nthawi itali. Just a second, sir. Halo? Madam, dzina la munthu amene anaveka ndalama kwa ivi ndi Dr. Jonathan Moore. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndekuti sunasinthe. Sindimafuna kupanga zimenezi Naja. Chonde ndikhulupirire. Sindimafuna kupanga zimenezi Naja. Chifukwa chanu matenga ndalama za enu ake kumpatsa Evi. Tadikira kaye pala anthu angapo amene agwira pa nkhani imeneyi. Ndikubwera kaye kusadandaula ayi. Ndidzakufotokozera. Joe chifukwa chani? Zilibe kanthu kuti ndimakukonda Joe. Koma ndikumanga. Ndera ndiuza uli kuti. Uli kuti Joe? Uli kuti? Madam, muli bwinobwino? Eya ndili bwino. Madam, paliso maumboni ena amene tafufuza. Zikomo kwambiri. Basi pitani. Mamuna wangaso zikumukhudza? Hello? Chabwino,
Palibe vuto, nthawi iliyonse ndibwera kumeneko. Chabwino sa. Bye. Bambo anga ali kuti? Mwana wanga. Adadi mukuoneka kukhumudwa. Chavuta ndi chani? Ukhala bwino. Ndikulonjeza. Wabwera kuno rudza ndi mange? Warani uyo? Akudwala mtima. Chonde usamanga dadi yanga. Nzanga. Sikuti ndi zako ameneyo. Ndi mwana wako. Wati chani? Wandiva. Ndi mwana wako weniweni ameneyo. Ukuti chani cho? Upite ukafuse bambo ako oyipa mtima aja. Amene anandiuza kuti ndisayinire pa moyo wanga kuti osadzadziwe chilichonse chokhudza ndi mwana ameneyo. Komanso kunena kumbali yako. Ndinamva kuchokera kwa dokta kuti iwe wafa pa nthawi imene umachira. Koma anthu ndi anthu oyipa kwambiri. Chabwino. Tafufuza mlandu umene uja. Sikuti ndi olakwa ayi. Ndi mamuna wanga anapanga pulani onsewo kuti iwe ukhale m'mavuto. Your love is hurt in my heart, it rains, my teardrops running, running like a train, a life of pain and sorrow, it's a cry. Adadi ndi mayanga dawo. Oh, I wish it would go away. Let me breathe again. My heart is heavy. Oh, this broken dream. It seems so scary. How could I ever lose you? How could true love fail? Oh, I will always love you till the Chakuvuta ndi chani? Ndichifanya ni mandibisira nkhani ya mwana wanga.
tandiuzani kuti ndizoona. Ndiuzeni kuti Mere ndi mwana wanga. Ndizoona. Ndimaganiza kuti ndingadzakuze bwanji. Ndinu bambo oyipa kwambiri. Ndi chifukwa chani? Chifukwa chani mmasunga chisisi chimenecho kwa ineyo? Mukuyenera kukhala bambo wachikondi kwambiri. Ndinu ndani? Satana? Sindimadziwa kuti Mere ndi mwana wanga, ndadziwa koma munthu afuna kufa. Komanso Jose amafuna wandiuza ifoti mwana akudwala. Amafuna nditsanzikane naye. Zonsezi chifukwa cha inuyo. Adadi. Chifukwa chani? Chifukwa chani Adadi? Heart is running away, and evil searching the day. The storm is coming on again. They can try to break our love, but what will be will surely be. I will never be afraid. No, your plots will only cause me pain. My love will never be in vain. Love is never like a game. I believe all the evil you do will haunt you too. Love is rain, love is back to take your place. Vuto ndi chani? Zikuoneka kuti zinthu sizili bwino. God. Tikufuna mtima wina kupanda apo afa.